teman-teman saja. buat teman-teman yang lagi nonton ya, yang lagi nonton jangan lupa bantu share-nya video-video yang starting. Apa yang kau lakukan? Kau buat aku tertekan. Lagi di seputar gimana Bulan dan Mas Surat ngamen. Telah kau rasakan apa yang kau Di rasakan. sini cuacanya lagi sedikit Selama ini bertahan kesakitan. Ku harap kau berubah, kembali ramah tamah, tidak lagi benar. Ku harap kau berubah. Aku rindu dirimu yang dulu lembut kepada, selalu mengerti, selalu pahami. Iya nih. Udah pas. Pasti enak. Oke, Mas Surat Wulan, Halo. kalian mau nyanyi lagu apa ini? Rindu dirimu yang dulu. Yang dulu ya. Dulu. Dulu Karena seperti sekarang- apa, sekarang seperti apa? Kita simak videonya ya, lagunya seperti apa juga. Yang penting lagunya keren nih. Ayo, Wulan. Cobalah kau renungkan apa yang kau lakukan.
rindu dirimu yang